BJP ni prarthi Nirmal Debbarma chwng kwplai khlainai. Khlainai, khlainai. Phainai ADC chongmari o chini BJP ni prarthi Nirmal Debbarma chwng kwbang bai kwplai khlainai. Khlainai, khlainai. Tipra Motha vote, vote kwrwi. Vote kwrwi, vote kwrwi. Tipra Motha ni vote kwrwi. Vote kwrwi, vote kwrwi. Bharat Mata ki. Jai. Bharat Mata ki. Jai. BJP. Zindabad! BJP! Zindabad! Vande Mataram! Vande Mataram! Bharat Mata ki! Jai! Hambai. Bharat Mata ki! Jai! Tipra Motha yakarwi BJP bana romnairokno chwng khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakarwi BJP bana romnairokno chwng khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Vande Mataram. Vande Mataram. Vande Mataram. Vande Mataram. Bharat Mata ki! Jai! Bharat Mata ki! Jai! Bharat Mata ki! Jai! Hwnkhe sir, borok tini bo party yakarwi tini BJP o joining rwkha. Chwng borokni chehra nukha khe saimano, borok chini je ancholik hai khe Tipra Motha tongmani no, borok ei matro total voter chini Bharat borso ni je Nirbachon Commission ni bisingtwi khlainai borok tabukno puila voter wngnai. Ar omo sai swkang borok vote kaya phano buini loge loge haino twijagwi tongbaimani. Borok siwi buchwi nugwi nai chwngno tini kwrwng phaikha. Borok je phaimani bisingtwi khlainai borok khoroktamni noi voter da? Noi voter borok chini Bharatiya Janata Party o tini haino hai tabuk sano jora borok bana rok phaikha bo chwng bono lamsogwi naharkha. Wngkha.